everyone, welcome back to my channel. This is Ella of the oWyscribbles. Thank you for checking in. Now today I'm going to talk to you about Workshop Week 2023. If you're not familiar, Workshop Week is actually a series of workshop that runs through a week, and it is hosted by Becca Curtis of the Happy Ever Crafter. Thank you so much, Becca, for this one. And different in this workshops, there will be different artists who will be giving tutorials or introducing their expertise, such as this one. I am watching Boho Floral Hand Lettering by Kelly Clapston, so that's really good. I'm learning a lot from this, and I'm gonna watch it again because I'm watching the replay. Now, good thing about Workshop Week is that you can watch different kinds of workshops all throughout the week. So there is a schedule actually. So for instance, yesterday, which is the start of the workshop week in my time zone, for Monday there are different kinds of workshops, from like boho lettering to painting and ceramics and all of that. So I can just choose and plot the time when I will watch the workshop. So yeah, that's the good thing about it. Now, if you want to join Workshop Week because it's still ongoing, please head to the Happy Ever Crafter of Becca Curtis. She will give you an email and an access where to watch the workshop. And also, if you do not have the time to watch these workshops, there is such thing called Vault. Okay, so you can access the Vault through the website that Becca and the Happy Ever Crafter team will be giving to you through email. But you just have to pay a little amount of money to access the Vault. Now, what the Vault does is it contains all the workshops for Workshop Week 2023, and so you can watch it as long as you can. So that is like that's why it's called a Vault, because it has everything in it, the good things of Workshop Week 2023. Alright, so what I'm gonna do now is I'm gonna try one of these workshops. I just have to choose first. I haven't decided yet, but for sure I'm gonna try one. I actually want to try all, but just for this video, and I don't have a lot of time to show you guys, it'll be a hassle. And some of the workshops actually have some materials that I don't have on hand. So I think I'm going to try this one that I'm watching, the Boho Floral Hand Lettering by Kelly Clapston. Okay, so if you want to watch me do it, stay tuned. So guys, I will be doing this art that Kelly is showing. For now, she's introducing the materials and how it could be done. So she will walk me through the whole process. I will just be following, and I'm not going to show you exactly like what Kelly is doing now, because that would be a copycat workshop. What I'm going to show you is the time lapse of how I did her art, this one that we are watching now. So yes, I'm gonna give it a try. Chiudo gli occhi un istante, senti la voce che è dentro me, è la voce del mare che mi prende e mi assale, mi dà baci e carezze, sei un'onda che mi prende, che assale la mia pelle, tu estate dentro me, sei un brivido al primo bagno, sei graffiante, provocante,
estate dentro me. Di estati ne ho vissute, più di 1000 ne ho avute, ma da quando ci sei tu, l'estate mia non finisce più. Sono giorni le notti d'estate, sono calde e conturbanti, siamo due teneri amanti tra le onde altalenanti. Sei un brivido al primo bagno, sei graffiante e provocante, sei un tormento, sei come il vento che lenisce ogni momento. Chiudo gli occhi un istante, senti la voce che è dentro me, è la voce del mare che mi prende e mi assale, mi dà baci e carezze, sei un'onda che mi prende, che assale la mia pelle, tu estate dentro me. Sei un brivido al primo bagno, sei graffiante e provocante, sei un tormento, sei come il vento che lenisce ogni momento. Tu, estate dentro me. Più di 1000 ne ho avute, ma da quando ci sei tu, l'estate mia non finisce più. Sono giorni le notti d'estate, sono calde e conturbanti, siamo due teneri amanti tra le onde altalenanti. Sei un brivido al primo bagno, sei graffiante e provocante, sei un tormento, sei come il vento che lenisce ogni momento. Gli occhi un istante, senti la voce che è dentro me, è la voce del mare che mi prende e mi assale, mi dà baci e carezze, sei un'onda che mi prende, che assale la mia pelle, tu estate dentro me. Sei un brivido al primo bagno, sei graffiante e provocante, sei un tormento, sei come il vento che lenisce ogni momento. Tu
c'è più. Sono giorni, le notti d'estate, sono calde e conturbanti. Siamo due teneri amanti tra le onde altalenanti. Sei un brivido al primo bagno, sei graffiante e provocante. Sei un tormento, sei come il vento che lenisce ogni momento. Chiudo gli occhi un istante, senti la voce